I got some motherfucking designer on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new guap, wear that thing. A few moments later. Kenikmatan setiap minuman perasa sembarangan yang telah kita konsumsi tentunya terdapat harga yang kita tebus, yaitu rasa pahit dari obat. Ibarat mendaki gunung, kita tahu di puncak sana penuh dengan kebahagiaan. Tapi tetap aja nggak semuanya indah. Dari rasa puyir yang rasa pahit yang bikin gemeter, hingga pil yang nyangkut gara-gara kegedean, ada banyak rintangan menuju kesembuhan. Tapi emang keajaiban apa yang terjadi ketika obat masuk ke dalam tubuh kita ya? Gak kayak pesulap yang dalam sekejap bisa ngelakuin trik sihir. Keajaiban obat bukan proses yang instan. Awalnya badan kita akan menyambut obat dengan diajak mengunjungi organ-organ pencernaan, dan singkatnya banget nih, dari situ diserap untuk menyebar ke tubuh lewat aliran darah. Itulah kenapa meski masuknya sama-sama lewat tenggorokan, obat bisa menumpas penyakit di berbagai sudut badan. Dari pahitnya obat, yuk kita buat obat yang rasanya manis seperti masa depan.